kita baluri Dedek Vicky dengan becekan bawang putih bakar sama minyak telur my baby. Pijet dengan rata di bagian dadanya sambil dipijat-pijat pelan. Tuh kan dia ini kegelian dia ya Mam. Terus perutnya sambil dipijat-pijat halus. Nih dadanya sini Mam. Oke, biar dia menghirup aroma bawang putih. Sekarang kita akan melanjutkan ke kaki.